Jewe nari mu gwaruka, natanguye akazi kanje k'umuziki ndi mu nkambi. Mu nkambi n'ahantu hambere icyizere cyose gihera uhaba. Niyo mpamvu uzorabe n'idarapo ya ACR kenshi iriko umuntu adafise amaboko n'amaguru, ubu uri ikimuga kiri ngaho. Sasa muri icyo gihe kimwe nariyumviriye, ndavuga: mbega kuba impunzi no kuba ingenzi bitandukaniye hehe, ko twese tuba twajabutse igihugu? Kumbe bitandukanye n'icyatumye ukuntu wahavuye. Hari uwavuye yiruka, uwundi nawe yarabipanze. Ariko umunyagihugu waho ntabona kuri impunzi mu maso, ariko bikaguma mu mutima. Nibuka umwana wanje wa mbere ariko kwiza 15, namubyaranye n'Umutanzaniya. Umunsi Abarundi bagenzanje bumva ko nateye inda Umutanzaniya, bavuze ati: "Uruhatari we, ugatera inda Umutanzaniya." C'est-à-dire jewe ndi igice cy'umuntu cyateye inda umuntu, urumva? C'est-à-dire hari akantu ko kwisuzuguza kaza. Ariko navuze uti: "No, jewe aka kantu ntegeza kukanesha." Gushika naho nza mu Burundi, ndakora umuziki, ndaba umusitari, kandi natanguriye umuziki ahantu utabona na studio, utabona ni radio, ubona ubushaza n'ubugari gusa. Mu nkomera amashyi, nanjye ndavuye kure mwabana. Hanyuma ikindi nacyo natahuye ni uko urwaruka rwinshi rwahunze cyangwa rwagiye rurahura n'ibibazo mu bihugu byabo, kenshi barabura ukwiyemera, hariho confidence ubura. Sasa muri icyo gihe genda babwira ikintu kimwe: nta muntu n'umwe ku isi atarinda, kandi njye ndi mu bantu batarinda cyane, oya. Ariko gusa ndafise aho ndindira, umwe wese arafise aho arindira. Nka kurya k'umusoda ashobora kuba arinda mu kurasa, ariko kuresha umukobwa bikamugora, sibyo? None ugasanga abandi nabo bararesha cyane, ariko abonye ubunduki aca yiruka no kuyikorako nayikorako. Sasa gerageza we urinde, ariko urinde positivement gusa. Ariko uvuze ko nturinde ni ikibazo, no kurinda naho nyene ni ikibazo. Aho urindira niyo nyishu. Hanyuma ikindi nacyo nobwira urwaruka ni uko twebwe urwaruka dufise ibintu bibiri: dufise ingufu nyinshi, dufise n'ubugugu bwinshi. Kubera niyo myaka y'abantu bafise ingufu kandi bafise n'ubugugu bwinshi. Intambara dufise ni uko ubugugu buba bushaka kumira ingufu, n'ingufu zigashaka kumira ubugugu. Ndabasabire ingufu zanyu zimira ubugugu bwanyu ku izina rya Yesu, sibyo nawe? Oye, hanyuma mu kurangiza, nko kubarindisha, kuko benshi ashobora gutangura ikintu, ariko kubera ubwoba bw'akazoza ugasanga bihereye mu nzira. Kenshi nshaka ko mumenya yuko iyo uri mu bibazo cyangwa iyo uriko urakora ikintu ugasanga ntikigiye neza, ibyo byose ni ama challenge. Iyo uri mu bibazo ni nko kuba uri mu muriro, kandi akazi k'umuriro ni uguturira. Twese turabizi, akazi k'umuriro ni uguturira. Hasa muri icyo gihe wewe wigize ikijumbu urazigira ugacika umunyota, ariko wigize inzahabu uguma wakaka. Ndabifurize kuba inzahabu mw'abantu mwe, ko byose bica mu muriro, ariko uko ugiyemwo niko uzovayo. Ugiyemo nk'ikijumbu uzovayo nk'umunyota, ariko ugiyemo nk'inzahabu uzovayo witwa lengo. Hanyuma mu kurangiza nyene, hari ijambo nyenicyubahiro ngana mbagije ku byerekeye ugwaruka n'akahise. Arambwira ko ndiko ndamubaza ivyerekeye Arusha, nkavuga uti: "Mbega zijya 40% ngo Abatutsi, 60% Abahutu?" Ndavuga yuko ijya n'ingingo nziza mwayifashe, ariko yari nziza muri kijya gihe. Muri kino gihe si ikibazo. Iziri ryose iryo tuzanira ibitoro tworirwa inyuma, sibyo? None si ubu nta zuru tugikeneye, dukeneye inyishu y'ibibazo twifitiye. Hanyuma namubwira ko n'ababyeyi bacu kera baratubuza ntituvugane n'abakobwa, bakubonye uri kumwe n'umukobwa baragukubita. Ariko hari imyaka igera bakakubwira: "Mwana, none ni gute ujya mukobwa wa Salvatore ntawe uri kurabona?" C'est-à-dire kumbe ya ngingo yo kukubuza nuvugane n'umukobwa yari ingingo y'igihe, ntiyari ingingo y'amaho. Natwe ingingo y'Arusha yari ingingo y'igihe, ariko ubu Abarundi nta macakubiri, nta mazuru kikiri ikibazo, sibyo? None kandi tukaba twifuza yuko. Mudufashe, kubera nari nzi ko nzoba depite nayivugira indani. Nari natanguye kuvyibuha ngo ikoti rimfate, none ubu ndiko ndonda, ndiko ndagabanya kabiri gato. Hanyuma turifuza cyane mudufashe yuko bijya bice 40, kubera igihugu gitwagwa n'abantu babiri. Igihugu gitwagwa n'abakurambere, ariko n'ugwaruka kandi, kubera ko abatama barazi inzira ariko ntibazi kunyaruka. Natwe ugwaruka ntituzi inzira ariko turazi kunyaruka. Bisigura yuko dukeneye abatama ibice 40% batwereka inzira, natwe 60 tunyaruke dushike. Murakoze cyane.